Johan lian 14, 15, 16, tua sung teng pen Kha Siangtho kamciam Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah a gen hi a, Kha Siangtho kamciam pen the Spirit of Promise kici in ah kamciamna tawh a ngah ding uh. Hih a gen laitakin ngah nai lo hi. Nungzuite Kha Siangtho a ngah ma le a ngah nung, before Pentecost le after Pentecost en ding hi hang mate. Next slide ah. Nungzuite in ah Topa Jesu pen va zui meimai ahi ve. A hang thei lo. Topa Jesu pen amau sitana tawh va zui hi mawk ahi ve maw. A sitana tawh zui. Hanciamna tawh, hanciam kei sam uh. Zui tentan uh. Amau 12 bek hi lo in ah a zui pen tam cih taka tam a, mi 70 bang a sawl hun om. Tua tak ciangah mipi 5000 a vak laitak bangah pen a zui nuam tam cih taka tam ahi ve. Bek tham lo in bang piang lai hiam cih leh, ute naute, Topa Jesu pen 5000 bang hong vak tak ciangah amau pasal bek sim un ah numei le naupang sim lo citciat ve, Jews ten. Bang hang ahi diam a bel thei, amau tradition khat mate, a ngeina khat uh. Numei le naupang sim lo ci citciat in. Numei le pasal sim lo cih bel nai sam lo maw. Numei le naupang sim lo 5000 hi mawk ahi ve. Numei le naupang pen na sim kha lo un ah, a sim tak ciang uh a Lai Siangtho simten a gen ciang bang ciam cih leh 20000 kim hi ding. Cin khentat uh hi. Mi 5000 bang hong vak ciangah, 5000 kici in ah a ne taktak pen 20000 bang hong vak tak ciangah bang ngaihsutna hong lut hiam cih leh, oh, hih pen president in koih leng, kumpi in koih leng, economy ah sipuazi na khan mahmah ding hi mawk ahi ve. Nek le dawn kitasam lo ding, economy khang ding, sumzi suakna khang ding, sipuazi hoih mahmah ding, nek le dawn kitasam ciam lo ding, mena khai guai, kumpi in ut in ut kei ta leh koih ni ci. Hatang hatna thu tawh koih hong sawm uh ahi ve maw. Ai amah kigelkhia. Topa Jesu pen tua dan hi ziau. A cih loh ciangah kigelkhia hi lial mate. Pahtawina, mihingte pahtawina man na na pakta peuhmah lo in ah, ama mission pen ahih leh nuntakna i neih nading hong pai. Halleluiah. Zan ni khangnote tawh hun ka neihna uah Marku a lian 5na sung Bible study le ci diam ah verse by verse preaching sangpu khangno makaipa nong pen ah siam mahmah, tha kingah mahmah. Amah pen Pasian kammal zong na na sim mahmah in ah, aman verse by verse ah nai khat sung hong study pen mate, tha kingah mahmah hi. Tua teng lakah dawi vei, honpi a kici mate. Honpi lo ai maw? Honpi. Honpi a kici dawi vei khat. A sunga legion, foot soldier pen mi 4000 ci ai pen legion ai cia maw? Honpi a sungah cih khawng amah galkap vai takah hong gen in ah, legion a cih tak ciangah galkap foot soldier, thau pua, khedap tawh mate, keksa om thau pua galkap 4000 kim ci mawk ai ve maw? Tua dawi galkapte a sunga lut ahih ciangah honpi hi mawk ai ve. Tua pen Topa Jesu mai hong khuk ding in ah, Topa, a sunga dawite hong pau in ah, Topa Jesu, nang le ko bang hang a nang kote ka hun uh a cin ma mate. Tua lian a bel ci kei in ah, Lai Siangtho mun dang a bang ciam ci leh, ka hun uh a cin ma in kote thukhen dingin bang hong pai baih na hiam, ci ai ve. Dawite thukhen nading hun pen kum 1000 manna khit tak ciangin ah, kum 1000 manna om ding tak ciangin ah Topa Jesu leitungah hong pai ding a, dawite thu hong khen ding a, Satan pen kawkhuk taw nei lo ah, kawkhuk kawhawm sung a tawm lo ding, bottomless pit kici mate. Tua sungah kum 1000 sung na kiakia mai ding mate. Topa zong a bawl siam sa sia ding mate. Kiat theih det nading kum 1000 sung kiat nading a sang bawl. Naksan di ven kum 1000 sung kia ding cih bang peuhmah. A circle khawng bang kei ngal le mate. Ai a Pasian in bel bawl thei lo len cin. Kawkhuk taw nei lo. Tua ka hun uh a cin ma bang dingah kote thukhen ding hong pai na hi hiam? Kote paikhia in. Tua hi leh vokte sungah hong lutsak ho in ci ai ve. Bang hanga vokte sungah lut nuam seseu cih teng hong gen tak ciangah dawimangpa pen gu ding, that ding, susia ding. Dawimangpa pen a mission maw, gu ding, that ding, susia ding a hong pai hi ngiat ai ve. Hong suksiat ma nang sem ding, a tawpna hong that ding. Hih pa zong that zo lo ahih cianga Topa Jesu pen gungal lam khatah pai ni ci-in ah hong pai tak ciangin ah huihpi, gialpi, tuipi mate. Huihpi, guahpi, tuipi tawh a tem mawk pen kisla lip gawp in ah, Topa aw, ko ka sih ding uh phal na hiam ci sesen ahi ve. Huihpi tawh dal sawm in ah dawimangpa in hih a dawiveipa kidamsak ding gungal khat lamah, tua gunah dil ah a pai laitak un tuipi tungah a honawk laitak un thah sawm ahi ve. A that zo lo, tawmna hong tun tak ciangin ah hih pa kuaman a let zawh nawn loh pa pen suakta ding hi ta maw ka hi sia, dawimangpa dah lua e. Siatna khat teitei a mission uh, mate, siatna khat teitei bawl ding cih pen a ut uh, a tup a ngim uh ahih tak ciangin ah siatna khat beek om lo a, a bupa uh Beelzebul maw, Satan maw, Lucifer kiang maw a ciah kik ding uh pen maizum uh ahi ve. Galkapte zong hei, gal va do un. Gal zo, do, gal zo ang kuante pen kipahtawi ve, kipakta hi ve. Tua mah bang dawimang dawite zong amau a group group a mah i tak ciangin ah, a pu uh dawimangpa pipa Beelzebul pa kiang ahi zongin ah a pai kik ding uh pen lau ahih tak ciangin ah, hih siatna khat teitei tun nadingin ah dawite in ah bangci vok sungah hong lutsak in, vokte pen 2000 si hi ngeu mawk ahi ve. 2000 a sih tak ciang bel a mission uh khat a zong ong mian hi veve maw, dawite a dia. Tuni in ah dawite in maw, dawi bia khawng hiam khak zenzen a leh, dawi nungzui khawng hiam khak zenzen a leh, ute naute, i thei, kithei lo ahi aw, mi tampi takten sum le pai deihna khawng tawh pheisam khawng na pia thei, dawi khawng na pia thei, i theih lo a. Tun sum ngah nading ahih nak leh, hihmawh kinei nawn lo. Lungkhamhuai mahmah. Tua teng dawimangpa thangsiatna i zuih khak leh a tawpna sihna siatna i nuntakna hong tung ding. Dawite mission ngiat tua pen. Siatna hong tun mateng dawimangpa ta lo ding. Ahi a, tua siatna, sihna, suksiatna hong tun nading a dal thei khat bek om a, tua in Jesu hi. Halleluiah. Jesu in ah aman thu hong gen a, amah kam hong pau nak a, amah tawh i kizop nak a leh bel tua Kha Siangtho nuntakna tawh tua dawimangpa mission pen fail sak dingin ah nuntak tawntungna abundant life kici Topan eite sungah hong thun ding hi. Tua Topan minthanna ngah ta hen. In ah Topa Jesu pen leitungah a vak lai-in mi tampi in na zui hi a ci nuam lua kai ve. Na zui meimai uh. Dawite khawng na hawlkhia, a muh tak ciangin ta zui. A tawpna tampi takin na zui zo sam lo, na tawpna 12 bekbek in zui mawk ahi ve. Tua 12te lakah khat in phauhpian lai. Phauhpian. Kei, kei, bang cia. Bang cia, paisan i ci. Titsa phauh i ci dia. Kawlpa zong i zak tampian tai nan zong ciamteh zo nawn kha ngei. Ci dan hi in ah paisan. Khat in betrayed mate. Tua in ah khat in Judah Iskariot zui in nana khem ahih ciangin ci mai ni. 11 bek suak ahi ve tawpna a zui taktak. In ah amau tua tengin nana zui uh ahih tak ciangin, ahi zongin amau tua Kha Siangtho vangliatna tawh zui kha lo. Ahi zongin ah Pentecost ni hong tun tak ciangin nuntakna khanggui hong kikhel ta, mission sep dan hong kikhel ta, Pasian thu zuih dan hong kikhel ta, Pasian thu up dan hong kikhel ta. Tuni in bang, Sia Muan bang a na gen nop tua teng nong gen suk zeizai na cih khak uh leh, Kha Siangtho vangliatna na neih ma le na neih khit zawh a kilamdanna hong lak nuam hing. Topa nong telsiamsak ta hen. Kha Siangtho neih ma, Kha Siangtho lawnna taktak, Kha Siangtho tencilhna taktak, Kha Siangtho nuntakna i neih a, Kha Siangtho sungah full surrender i neih ma nuntakna le Kha Siangtho nuntakna i neih a kilamdan dan tuni in ah, a ciahpih nuam hi hang. Pentecost ni, pre-Pentecost ah en leng, Pentecost Peter nuntakna bekbek en ni hi tengah, Peter pen Pentecost hong tun ma in bang hiam cih leh amah pen mi meidawi pa hi. Topa na sihna si ding kai maw, a lai sai ci-in ah siampi lian pen pa, kongcing pa, tapa pa lutang bang sat khap sawm ahi ve maw. Deihtaka a temsau, a namsau tawh ban suk kei ve. Tua pa zu du them khat na siam ahih ciang na kihei in ah a bil sat khia. Na kihei man kei leh a luzang a phel khap suk dei lawmpa. Tua ciah Topa Jesu in na tem a paisiat in, those who will live by the sword will die by the sword. Namsau tawh a nungtate namsau tawh si ding hi. Maw. Tun Ayatollah Ali Khamenei bang zong namsau tawh nungta i ciah, tun amah namsau mah tawh si mawk ai. Amah mi a thah a bangbang a tun amah a zong kithat. Mi tampi tak, American mite, Jews te tampi tak that in ah, sihna tampi tak a tun pa pen a tawpna ama ni hong tung a, amau pen khuak nei khol lo in khamul bel hau zen veve. A khuak uh ngaihsun leu cin, hizah a hong kibom pen na kibuk ding, ai khe Zoom khawng peuh na nei leu mate. Zoom tungtawn khawng in ah na kitheh thang leu. Expert meeting ci un ah, expert teng, a pil teng, a siam teng kikhawmkhawm un ah, tua laitak lawmten bel tung khiat leuleu in ah, a vek vua si leuleu sawm ding khawng, makaipi teel ding a kici. Tua hiam khat in ah, hiten bel khuak nei kei ve, khamul bek nei ve a ci dan. Topa Jesu in ah Peter kiangah, Namsau tawh nungtate pen namsau a si ding ahih manin ah na tem a pai siat in ci-in ah damsak hi. Ahi hangin ah a meidawipi mawk ahi ve. Va zuina in ah temple a lut tak ciangin ah numei naupang no khat in nang zong Jesu nungzuite khat hi ngel ve teh aw a cih leh lau hi mawk ahi. Numei naupang khat in a cih pen, na gen ka thei kei hi numei aw. Hih Nazareth Jesu ka thei kei hi. Thum vei mahmah a nial khit tak ciang bang piang hiam i cih leh singlamteh khephung ciang nangawn zui zo lo a, a sanggampa Johan le Mary Magdalene te le a nu Mary bek in ah zui a, mate. Resurrection movie hong suak ding hi ta. Et nop mahmah dei ve. The Passion of Christ bawlpa in ah Mel Gibson in Resurrection movie nasia tak thum hong bawl ding ci-in ah, mate, nak muh nop mahmah huai ding ahi ve. The Passion of Christ zong a movie Zosian minthang pen suak hi ve na hun lai maw. Hong lut tak ciangin ah lau, meidawina in ah, meidawina khanin in ah hong tuam ta ahih ciangin ah lau in ah Topa Jesu si ci mai ni thum vei. Thum vei a kitheihmawh bawl tak ciang ak hong khuang lian a Topa Jesu gen mah bangin ak khuan ma-in thum vei nong kitheihmawh bawl ding hi a cih pen amah zong lau luai manin tai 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 na tawmna a sep ngei mah sem kik. Ngen pai kik. Len deng kik tai ve. Nathaniel te kiang, Nathaniel no bang sem ding? Ei, Johan no bang sem ding, ken len mah deng ning ei, nek zonna mah hi ven ci. A nek zonna king mah hong ciah kik ai. A Topa Jesu a dawi lokpa pen Pentecost khit tak ciang, Pentecost khit ciang bang tung hiam cih leh hangsanna tawh kidim a, ka thei ngei kei tua Jesu a cipa mahmah pen Pentecost ni hong tun khit tak ciang bang ci? A suahcil a khezawpa pen hong damsak a, Jesu thu a genna hangin kimat le hen hong thuak a, sat thuak a, na gen nawn loh ding uh, na gen lailai uh leh na gen uh Jesu ka thah bangun no zong hong kithat tektek ding hi a cih uh leh bang ci hiam cih leh, ko no tel hong that un, ka muh uh, ka zak uh gen loin ka om thei kei uh hi. Jesu Khrist vai pen teci pang loin ka om thei kei uh, gen lo ding. Hangsan a cih ngaihna thei nawn lo hi tai a lawmten zong. Sat un ah ciahsak hi lel tak maw. Hangsanna tawh kidim ta in ah a tawpna bang ci hiam cih leh, nak hangsan lua kisa. Rome a tun tak ciang bang ci hiam cih leh, kei pen ka gumpa ka Topa Jesu sih banga si dingin zong kilawm lo ka hih manin ah ka Topa pen a tunglam a na khailup bangun kei pen ka khelam vanlam nga in ah hong khailum zaw un. Ka Topa ka pahtawina hi cih zah ciang dongin sihna bang hong thuak ngam in ah hangsanna tawh Kha Siangtho vangliatna tawh hong kidim hi. Halleluiah. Nihna, Pentecost ni hong tun ma amah pen kua hiam cih leh a pau manlang ahi ve. Speak before you think a cih dan a mate. Think before you speak. Na gen ma-in na ngaihsun kawm ve cih bang ngaihsun, second thought cihte a nei hi lo, a tuahtuah genkhia. A pau peng mahmah. A piau pai mahmah khat ahi ve. A nung ama khual lo, kuama heh ding zong a khual lo a, a genkhia ziauziau pa ahi ve. Amah pen Mate lian 17 a neu 4na bang a bang piang hiam cih leh, mel kilamdanna mual tung a tun tak ciangun bang ci? Moses hong kumsuk, Elijah hong kumsuk, Jesu tawh kiho mawk uh ahi ci. A mel uh kilamdang in ah amau zong hoih mawk ahi ve. Bang hiam cih leh maw, Jesu khebul a omte pen mel hoih mawk ahi ve. Mi mel hoihte, Khristian taktakte, Jesu omte, nungak tangval zong hoih tektek mawk ahi ve maw. Pasian a um khol lote bel khamtheih guihtheih khawng tawh hi un a sia tektek, sia tektek. A tawpna ciangah a guhpi tawh om thei. Ai, Pasian a zahtakte pen hoih tektek, mui tektek, no suah tektek hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua dingin Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Topa Jesu kiangah mah i ciah nuam sa lo i ciah, Topa aw, bang le bang le hih munah teng ni. Ai, buk lam ding hi hang. Inn lum, inn thum lam ding. Tavuan hong la ding uh hi. Nang a ding khat, Moses a ding khat, Elijah a ding khat, thum lam ngiat ding, hih tangah teng ding hi hang. Va ci man e maw. Va ki volunteer man ahi ve. Pau manlang mahmah. A nihna, kha tawh hong kidim tak ciangin ah tua banga pau manlang hi nawn lo in ah a gente mate, man hong nei in ah, Sawltak a lian 2 neu 41 ah bang piang hiam cih leh mi 3000 in gupkhiatna ngah hi. Halleluiah. A ka a sermon na hangin mi 3000 in gupkhiatna ngah. A thumna, Jesu deihna taktak a man thei lo ahi ve. Pentecost ni ma-in maw. Bang thei loin bang hiam cih leh Topa Jesu in ah a sih ding a genkholh tak ciang, eh, tua bang piang dek lo e, Topa. Si lo lo ding, kei ka omna nang si lo ding hi teh. Ken tavuan la ding ci. Ai-ah, Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, keima deihna a tangtun nading hong pai-a ka nuntakna a pia ding a hong pai ka hih manin tua ka mission a tun loh theihtheih nadinga ka mong pau na hih manin nang pen Satan hi ci ei. Satan, ka nungah pai in ci ei ve. Mission deihna, Topa Jesu mission a deihna taktak tel loin pau a. Ahi zongin ah Pentecost ni khit tak ciang, Kha Siangtho tawh kidim tak ciang ah na lamdang sem in ah, cinate damsak in ah. Halleluiah. Sawltak a lian 5-na sung et tak ciang bang ci hiam cih leh, Peter lim a paite nangawn dam ci zen ve aw. Halleluiah. Kha Siangtho vangliatna neih tak ciangin ah a lim bekbek zong mate, ama lim bekbek zong, a shadow mate, hih a lim bekbek zong damna hong suak mawk hi. Halleluiah. A lina, amah pen a upna kip lo ahi ve. Unstable faith nei mate. Mate lian 14 a neu 28 ah tui tungah hong pai ahi ve. Topa Jesu tui tungah hong pai. Amau lau. Oh, sikha ci, lau lua, ling ngam laitak hun bang ci hiam cih leh, lau kei un, keimah ka hi, kei hi ngei a cih tak ciang ah um zo lo lai. Hih peuhmah sikha hi ngel ding hi mawk ahi ve. Tua bangin a khuamui, muikha hi ngel ding hi, hih bang peuhmah ah kuamah tui tungah pai ngei lo hi. Kei hi ngei ci, hong khem hi lai ei, hih sikha in hong khem. Topa aw, Jesu aw, Topa Jesu, nang na hih taktak leh kei kong pai theih nadingin thu hong pia in ci lai lai. Ok, ci amah zong pai phei mawk hi na, pai thei takpi mawk he. Jesu maitang et sung teng pai thei. Ai a kim a kiang teng hong en hi na, huihpi kihual, tui kihual, huih nung, tui khang vanvante. A tak ciang a ngeina hi kei e, tui tungah kuamah kipai ngei kei ci idea hong lut leuleu. In ah tua bang ci hiam cih leh hong tum ahi ve. Hei Topa, hong gumkhia uh, hong gumkhia uh, hong hon in, hong hon in. Hong hon in ci a thu a kikokhiak tak ciang Topa Jesu in ah, aw, na upna neu tak ci ahi maw, bangtan veng thuak zo ding ka hiam, upna neu pa, cih taihilhna ngah mawk hi. Ahi zong tua upna neu pa pen maw, ute naute, Pentecost ni hong tung a, Kha Siangtho tawh hong kidim tak ciangin pawlpi makaipi hong suak a, Topa Jesu in the Spirit of Promise a cih Kha Siangtho kamciam a piak pen Mate lian 16 a neu 18-na bang ci hiam cih leh, hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, misi kulh kongkhakpite in zong zo zo lo ding hi a cih pen Kha Siangtho a ngah ciang bekin hong tangtung thei bek hi. Halleluiah. Tua ahih manin a ute naute, Topa ngimna, Topa genkholhna, Topa kamciamnate, kamsannate genkholhna i tungah hong tung dingte khempeuh zong, Pasian vangliatna khempeuh zong Kha Siangtho vangliatna i neih tak ciang bekin a tangtung zo ahi pan hi cih thu hong kimusak hi. Johan a lian 14 le 15 le 16, a diakin 14, 16-na en ni hang in ah, a main point la khen hi mate. Zana verse by verse sermon danin bel a verse by verse in en man lo ding hi manin ah point sagih Kha Siangtho vai a kigente. Tuni a i text pen, tuni a i thusin pen koi tak hiam i cih leh, Kha Siangtho vai kamciam a kigenna Johan a lian 14, Lungdamna Johan a lian 14 le 16-na sung bek hi a, tua sungate en hi lehang. Khatna ah huhpa, ci hi ve. Dena i simna zong huhpa kong sawl ding ci. Kha Siangtho pen sepsakpa hi a, huhpa. Huhpa. Huhpa Kha Siangtho. Huhpa ahihna bang hiam i cih leh ute naute, hong huhten ei tanga sem. Oh, nang huh na hih ciangin ah ka lai se nang hih suak o. Kici lo ahi ve maw. Na susi zia lai tawh hong kihuh el lan. Hong huh buang na hih ciang nang a bula pan a tawp tan. Na sem maw le cin tutsan le cin. Hong ciahsan de ven lawmten. Hong kihuh lo de maw. Na sep laitakin hong huhte pen tavuan pum ap mawk lecin, pawlkhat in ah tua dan lungsim kinei mawk hi. Oh, Kha Siangtho pen ama, Topa nangma khut siangtho kong ki-ap hi ci-in ah na bangmah sep sawm ngiat lo in ah mate. Amah pen sepsakpa hi lo a, hong huhpa hi. A telsiam ding Topa'n thupha pia ta hen. Sepsakpa hi leh pen ei na tu hithiat ding, tu zilzial ding hi ve. Aman na semsem ding, ha tua bang nei lo, amah pen semkhawm ding. Nang tawh a holim nuam bek hi ing a cih dan a kiholim kawm a, Topa Kha Siangtho tawh tonkhawm a, oh, nuam sing ka Topa sunga a cih dan a mate, Topa tawh tonkhawm leng nuam ei cih banah Pasian Kha Siangtho tawh tonkhawm a, amah tawh partnership nei khawm a, na semkhawm dingin a Topa a ut ahi hi. A telsiam ding Topa'n thupha pia ta hen. Aman eite hong sepsak hi lo in ah, hong sepsak hi leh pen ei pen robot tawh kibang dei ve. Ei, nang pau kei la hi tengah na tu in ci hong hi ziau dei ve. Pau kei la hi tengah tu in ci in ei tu hithiat ding hi lo. Amah pen hong seppih ngiat ding ang Topa in ah hong sawl ahi hi. Amah pen helper, huhpa. Huhpa ahih ciangin amah tawh hong tonkhawm den ding cihna hi ve maw. Ei kia tuam om lo ding, ei kia sem lo ding, amah tawh sem khawm ding, aman hong huh tawntung ding. Ka ngawng, ka hakkol pua na cih mah banah, hakkol. Topa Jesu na genna ciangin ah bawng inn ah kaih ciak ciangin ah nih inn ah kaih tak ciangin ah hakkol khat pua khawm uh ahi ve maw. Hih lamah a partners, hih lamah a bawng khat. Tua mah ban pua khawm a, a sem khawm ahi ve. Topa tawh sem khawm ding, gualzo khawm ding. En i zawh lohte ama huhna tawh Topa nong zosak ding. Tuni in ah i buan zawh loh, i nuntakna zongsanna hoih lo ahi zongin ah, i lungsim ngaihsutna i puak zawh loh, hehna thangpaihna, mate gilloh nopna lungsim, hazat theihna lungsim ahi zongin ah, kiguallel kisakna ahi zongin ah, mi muhdah theihna ahi zongin ah, tua i zawh loh, i buan zawh lohte khempeuh pen amah tawh tonkhawmin pai lehang, aman hong huh ding ahih manin ah gualzawhna hong pia ding hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua hi ute naute, amah pen huhpa hi a, hong sepsak ngei lo a, tavuan ei hong bup piak ngei lo a, remote control a i ut bangbang i mekkhiak dan a remote banga paisak ni ci a pai dan na hi lo hi. Autopilot hi lo hi. Amah pen hong hawl ngiat, i kianga tu ngiat hi. Amah pen Kha Siangtho ompihna i cih pen GPS installation tawh kibang ahi ve maw. Nunga zong gen khin. GPS pawlkhat in GPS nei napi in zang thei lo ahi ve. GPS zang thei nai lo ten khut hong lam vo cih dih lei kha sam ken maw. GPS i mawtaw sungah om napi in a zang thei kei leng, Kha Siangtho nei, Kha Siangtho hong teng napi a zang lo tawh kibang ding ahi ve. Ute naute, Kha Siangtho na hong sep nading nuntakna ei pen i paikhiak, i kalsuankhiak, upna tawh i paikhiak kul a, tua upna tawh i kalsuan i paikhiak tak ciangin ah aman na hong sem hi mawk ahi. GPS hong i phone pan ahih kei leh i mawtaw sung pan a set up hang a, a address tum hang a, go i mek tak ciang tua tengah pai in, vei kawi in, tak kawi in ci hi. Ahi zongin ah ama hong sawlna pai loin shortcut a pai leng bang tawh kibang hiam cih leh, hih tengah pai ding, airport pai ding. Airport pai ding a nai penpen hong tawnsak ahi ve GPS in. Hiah, Gleeson ah hong vei kawisak dingin ah, hua tengah 205 hong mansak dingin ah, tua tak ciangah airport exit hong paisak dingin ah, hua takah hong pai ding, tung baih ding. Tua ding hong sawl kim lai in, hih tengah paisuk ding, hiah. 148 a paisuk in ah, hua airport road man phei lehang, hua tengah accident na om leh sawtpi tak awk dingin ah, lap lo ding ve maw. Hong tungte, i dawn dingte, i dawn ding teng bang ka lai sai, hong dawn nawn lo ding tam kici kha dei dei ve. Airport ah hong dawn dingte ngak a, nai 2 nai 3 khawng om bel baih vet lo ve. Na om ngei ding uh a mano. Kei ka zinna pawlkhat ah hong kidawn pakpak lo mawk ahi ve. Khat veivei hong kingaksak hithiat in ah. Nai cik minute 10 khawng pai nading pen, den ciangah nai 3 khit khawng hong tung ding om tua na ngak suak uh khawng kicih bel. Hih a diak a ZBC MC conference khawng a maw, baih bel lo ahi ve. Tu ngeungau ei la, i vanleng tuanna gim ta, lum hithiat nuam, i gil zong kial an khawng a neih len na nuam lamte. Ei, den ciangin ah mi khat hong tung lai den ciang ngak khawm, na ngak khawm vet o ci. Cih khawng kikoih kha thei zel in ah. Ka gen nop in ah, GPS bang hong kisawl hela, tua hong sawl bang mang nuam kei leng, Kha Siangtho i sungah teng, Kha Siangtho in lam hong lahna, hong makaihna mang nuam kei leng tua tawh kibang hi. Ute naute, a telsiam ding Topan thupha pia ta hen. Ei a dia shortcut zaw leh i tun baih zawk nading lam man amau satellite pana na en a, lam kianga sing themkhia nangawn hong hilh uh ahi ve maw. Tua hi in ah amau a thei, amah a thei pen in ah hong hilh ding sangin ah ei lem theihna khat ah i pai ziau pen mate. Kha Siangtho dah mahmah hi. Kha Siangtho bel hong paisan hi zenzen lo. Thuciam Lui lai-in Kha Siangtho pen hong pai a, pai kik zel, ciah kik zel hi. Kha Siangtho pen Samson kiangah khauh takin hong tung a, Filistia-te 1000 vat gawp hi. Tua pen kala-oh khabe tawh, khabe guh tawh a vat gawp hi. Kha Siangtho khauh takin hong tung a, mi tul tampi tak tua inn a om teng khempeuh si hi. Amah tawh Kha Siangtho vangliatna pen tua dan in ah hong pai zel, ciah kik zel a. Ahi zongin ah Thuciam Thak ah tuni in ah Pentecost ni hong kum Kha Siangtho pen tua mah bangin ah pai kik, ciah kik cih bang hi lo in eite sungah hong teng den a. Jesu Gumpa le Topa in a san in na sungah hong teng a, tua Kha Siangtho tenna pen amah a om tawntung ding a, permanent a gupkhiatna ni dong, redemption kici in ah tua pen Efesa a lian 4 neu 30 ah gupkhiatna ni dong a amah hong ciamteh ahih manin ah tua Kha Siangtho na dahsak kei un ci. Aman ah na deih banga na om leh amah hong nusia lo ding. Ahi hanga amah active lo a om ding, dah mahmah na om ding ahi ve. Hong nusia lo, ahi a dah mahmah. I dah ciangin ah na kisem nuam lo hi ve maw. Inn khawng ah zong papite in thei dih ve. Nupite hong dah uh heh la, hong heh leu pen i meh lim khol lo ve. Mate. Ai ha, i mehte khawng, amau khawng lungkimsakin phat in ah, a kisap khawng uh nik khawng ahih kei leh bang hiam khawng leisak leng pen, a tua ni pen i meh khawng hong lim sese ai ve maw. Zasan meh khawng hong lim sese ai ve. Papite in kithei mahmah mate. Nupite an huante pen amau hong lungnop mahmah uh leh. Mangcin bang pen an a lungnop mahmah leh an lim thei mahmah ai ve maw. Meh nam nih nam thum bang bawl zihziah. Ai ha. A lawmpan ci giapgiap sim hen la hong khasia pian leh bel meh om khol lo maw. Cih dan hi na. Meh huan siam mahmahte zong maw, a lim tawntung nadinga i lungkimsak kul e. Tua ahih cianga Kha Siangtho zong tua dan mai mawk ai ve. I dahsak cianga amah pen na na om hithiah. Ai ama deihna i septak ciang aman hong huhpa ai a active takin amate hong om. Tua pen person, mihing tawh kibang lungsim, emotion nei ahihna Kha Siangtho hong lak hi cih gen nuam hang. Tua pen amah huhpa hi maw. Man nai lo, nihna en hi tengah nihna. Hong ompih den ci lai ve, indwelling presence. Indwelling i cih tak ciang aman hong ompih den. Den a i cih banah Old Testament, Thuciam Lui lai-a a nusia zel dan hi lo in ah, tu in ah thu um mi khempeuh pen Kha Siangtho in hong ompih. Bangzah dongin thumang lo in ah na om phial zongin tua Kha Siangtho in hong taisan ngei lo. Ahi hangin ah na dahsak ni ni nang ah na amah mun na piak loh tak ciang na na sem lo. Hi liau, hi ziau. Pawlkhatte in ah tua i gupkhiatna Kha Siangtho hong ciaptehna pen a kilakik theisa hi lo hi. Ute naute, Jesu Gumpa le Topa i san ni ni in ah a om tawntung dingin ah Kha Siangtho tencilhna tua hong pia hi. Tua lo tawh vantung gam kitung thei lo hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho ciaptehna ngah lo peuhmah in ah vantung gam kitung thei lo hi. Tua Kha Siangtho ompihna pen hong om den dinga Topa hong pai hi. A thumna, amah pen hilhsia le phawksak pa ci. Hih pen Johan a lian 16. Johan a lian 14. Mate. Tua sunga i lakkhiak hi. Amah pen teacher ahih kei leh reminder, hong phawksak den hi. Khat veivei cianga mangngilh cip in ah na phawk kiau khawng pen Topa Kha Siangtho in hong phawk hi ve. Na hoih mahmah sem ding, Pasian deihna khat sem dinga kithawi in ah, kimangngilhsak kei in ah, a thei lo kibanga na pai teitei ciang na lungsim khata om khong thei lo a hong koih pen Kha Siangtho in hong phawksak hi ve. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Amah pen hong phawksak pa hi. A lina, thuman hong lak ding ci mawk. Aman pen thuman hong lak. Mi tawm khat bek lo, mi khempeuh thuman hong hilh tawntung hi Topa Kha Siangtho in ah. Thuman hong lak tawntung. I zuih naknak le i zuih i kalsuanna ciangciang aman hong lak toto, hong lak toto. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Bang tawh kibang hiam cih leh Israel tate in ah San Tuipi a kan laitak un ah sepsaksa, baihsa tawh kan ahi ve maw. A baihsa. Leikeu tawh kan. Mosi hun lai in ah, Joshua hun tak ciangin ah, Topa tawh zong hun hong zang khawm deuh ta uh ahih manin ah, baihsa hi nawn lo in ah, pal kul ta hi ve, Jordan gun pen. A khan laitak ah pal phei kul hi ta. A palna ciangciang na tum diamdiam, na tum diamdiam sak ahi ve Topa in. Tuni a upna i cih zong, eite zong, Kha Siangtho neite zong, i nisim nuntakna ah pen, upna tawh kalsuan i cih tak ciangin ah, muhna tawh hi lo a, i upna tawh Topa in hong gualzawhpih ding hi cih i kalsuanna ciangciang Topa in tua problem pen na na kiamsak zel ding. I paizawh nak le amah i muanzawh nak a Jordan gun i kan nak le mate, i kalsuanna le Topa in na tangtang ding hong namtosak zel ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. I nuntakna zong upna tawh kalsuan khia ngam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Mailam ciang zong biakinn khawng i lei ciangin ah upna tawh kalsuan ding hang a, upna tawh piakhia ding hi hang. Ka etteh theih zel le ka gen theih Evan Pau, Tuimangte, Seattle ah zong hong pai. Nidangin ah evangelist a vak manggawp lai in ah ci mai ni. Na sem lo. A zi in zong maizum huai ci in ah, nang na sem zel in, nang sem ta mai in ci in ah. Seattle hong pai tak ciang ah na sem in ci. Mosi ciangkhut khawng sat, mi apartment huang sung khawng sat. Khat bang cia thusuak tawh nungta om ahi ve maw. Tua hun laitakin ah Sia Pau Lian te in ah a biakinn lam nading uh Agape Mission Church in ah, AMC te in ah kamciam a lak leu in ah man 10,000 ciam ngeu. A lawmte zong haisa, a zi zong heh hi mai. Ken upna tawh kamciam 10,000 ka pia ding hi ci. Tua biakinn lam nading, tua AMC te biakinn. Siate mahmah in zong tua zahzah ciam dah mai in, no khuasak nading tawh ci hi, ci uh. Keimah mah in zong va cing, a bang tua zahzah na ciam pen i piak zawh zah ding ciam dih lo maw kha ci leh. I piak zawh zah ding ciam hi leh up nai lo dih ven. I upna tawh ciam ding e ci. Upna tawh ciam in ah, hun hong paipai in ah, a piak zawh hun ah pia zo, a vek a pia zo takpi a, 10,000 a ciam pen nasep nei lo khat in. Topa'n lampi honsak, a zinna, a vakna, a lapgim ngahte khong kholto in ah, a tawpna Topa'n pia zo sak ai. In ah tua a khonung ah bang piang hiam cih leh kum 10 val pai ta ve, 2015 kum ai ve tua pen. Tun kum 10 val hong pai tak ciang tua lai-ah a ciam laitak ah a tate a neu mahmah lai, naupang mahmah lai pen bang ci hiam cih leh. A tate pen tua lai-ah neu mahmah lai. Ahi a tun a pawlpi sungah khangno activities a om leh pen ama tate kihel den, biakinn nopsak cih taka nuamsa, worship om leh a lam masa a pang, Pasian thu sungah nuamsa ngiat, pianthak cih taka piangthak uh. Tangval dinga volunteer tun khangno makai khong sem un ah, biakinn sung pen zual cih taka zual uh. ZBCM in tawh gospel pai ciang leh paikhakna peuh amau unau kimu den hi mai. Worship na zong kihel. Nu le pa dia lungnop huai dan, ute naute, tua dan khong i tate night club khong ah i kei le thu um lote khong tawh va kithuah a, Pasian um lote khong tawh nuam va sa a, night club khong ah mate va vak thap a kikhawm lo sangin ah, hih banga Khristiante khangno, Khristian khangnote kikhopna mun ah nuamsa inntek tang ngiat cih pen a lungdam huai dan. Tua lai-in na pia kei leh a tate lah en zo lo ding ahih ciangah, hoi ah na vak thap gawp mai thei zong kigen thei lo. Pasian upna tawh piakkhiatna pen tua tengah mate Topa'n ah gualzawhpih hi. Hi mawk ai ve. Tua pen a thupi mahmah nuntakna sungah Pasian nasepna i kihelnate Topa'n ah vuaksuaksak lo hi. Ute naute, tua Kha Siangtho pen hong phawksak pa ahihna, amah pen thuman hong lak pa ahihna gen nuam ing. Topa'n i gen nopna tungtawn mimal kim khat ciat hong hopih ta hen. A nganah Jesu thu a gen ding in ah testify mate. Topa Jesu thu gen ngiat. Jesu mah minthang ngiat. Kha Siangtho i neih tak ciangin ah Jesu mah kiliansak den nuam a, ei let nading, ei min dawk nading bek kideih nawn lo a, Pasian lian semsem ding a, ei niamlut semsem ding hi mawk ai ve. I kiniamkhiat zawhna ciangciang Topa'n hih lamah na lamsang. I kiniamkhiat zawh nak le Topa'n a sang zaw sem a hong na lam. Kipeng lip tawh kibang ai ve. Hih pen ei, hih pen Topa lapsanna. I niam le Topa hong lapsakna, i kiniamkhiat le Topa hong lapsakna sang semsem. Ei i san semsem le kipeng lip ahih ciang Topa hong lapsan nading pen niam semsem. Hi mawk ai ve. Tua ahih ciangah Johan in, Tuiphum Johan in, I must, must a cih ciang a lo thei lo, compulsory mate. A lo thei lo in ah ka kiniam, ka niam semsem kul. Amah a san semsem kul. Bang hang? Amah a sanna munah ei a mite zong, ama nungzui, ama nasemte zong Topa'n a sanna munah hong koihto zel hi ci mawk ai ve. Tua ahih manin ah i kiniamkhiat zawh nak le Topa'n hong na lamsang semsem ding. Tua ahih ciangah nunga ka gen mah banah thungetna kong phawk ciang un ah bangci gen nget zel ka hiam cih leh, pawlpi mite kiniamkhiatna le Pasian zahtakna neih theih nading uh tua hong thungetsak den. Tua hi leh maw, Paunak a lian 22 a neu 4 ah, kiniamkhiatna, Topa zahtakna in hauhna, khansauna le minthanna ci cia. Na minthan ding uh kideih, na hauh ding uh kideih, na khansau ding uh kideih ci-in ah, pawlpi mite hong kiniamkhiat semsem nading, Pasian zahtak nadingin ah Topa thupha hong piaksak in ci-a thu hong ngetsak zel hi. Topa'n a telsiam ding thupha hong pia ta hen. A gukna, leitung mite mawhna kiphawksak. Ci ve, mawhna hong kiphawksak. Kha Siangtho in mi lungsim hong hei in ah, tua mawhna hong kiphawksak. Leitung mite pen mawhna thu ah hong kiphawksak a, a mawhna uh kikhelsak bek hi lo in ah, mawh ciang hi lo ai ve maw. Bang hi lai hiam cih leh, dikna ah hong kawkmuh. Midik i hihna ah hong convicted to our sin bek hi lo, convicted that we are righteousness in Christ. Jesu a midik i hihna hong kawkmuh den ai ve. Aw, nang pen hih mawhna bual ding hi lo. Nang pen Jesu a midik. Jesu sepna hanga midik. Khrist hoihna hanga nang a hoih. Khrist sianthona, nang sianthona hi ta ahih manin ah, hihte pen nang a dinga kilawm nawn lo, hih kul nawn lo hi, ci-in ah Kha Siangtho in lam hong lak hi. Mawhna bek hi lo, midik hihna. Tua ciangin ah thukhenna zong Kha Siangtho in ah mimawhte pen ni tawp ni ciangin ah Topa'n thukhenna pia taktak ding cih zong phawksak. Hih bangin ka nuntak le ni tawp ni tak ciang nuntakna man lo a kam le Topa in ah ni khat ni ciangin ah thukhenna hong thuaksak ding ahih manin ci-in a hoih lo in ah kigamtang nuam lo pah hi, Kha Siangtho neite. Sagihna, thu um mite hong khamuan ding, tha hong pia dingin ah, hih kamciamna sagihte Johan a lian 14 le 16 sungah kimukhia hi. Kha Siangtho pen a dah theihna ahihna en lehang mate, Kha Siangtho pen emotion, mihing ahih manin ah, amah pen, he is a person without a body. Pumpi nei lo mihing eite lakah hong om ahi hi. A telsiam dingin Topa'n thupha pia ta hen. Pumpi nei lo mihing eite lakah hong om, tua pen Kha Siangtho hi. Eite lak, eite kiang, eite tawh hong omkhawm den hi a, ahi zongin ah pumpi nei lo, kimu thei lo. Ahi zongin ah amah pen person, mihing mah bangin ah dah thei, heh thei, lungdam thei, khasia thei ahihna thu a Lai Siangtho mun nga na, mun nga ah en hi lehang. Khatna ah pen Kha Siangtho pen kidahsak thei hi ci. Isaiah lian 64 neu 10na i et tak ciangin bang ci hiam cih leh, Kha Siangtho tua hun lai-in zong Pasian Kha pen amau huh dinga pai kim lai pen dahsak uh ahih ciangin ah a galte su lo in ah amau lehsuk mawk thei hi. Efesa lian 4 neu 30 ah zong, hotkhiatna ni dongin ah amah ciaptehna a om na hih manun tua Kha Siangtho na dahsak kei un ci. A nihna, gensiat theih mate. Kha Siangtho nasepna pen simmawh theih zong na hi mawk ahi ve. Blaspheme zong na hi thei. Mate lian 12, a neu 32na, Pasian kigensia thei, mihing tapa kigensia thei, ahi zongin ah Kha Siangtho gensia pen hih leitungah hun hong tung ding a kimaisak zo lo ding. Bang hang den a i cih, Kha Siangtho in Jesu teci pang ahih manin ah, tua a pan teci Jesu thu a nasep pen Jesu a ahih tak ciang Kha Siangtho in ah Jesu pahtawi ahih tak ciang tua Jesu nialna pen Kha Siangtho nasepna nialna hi a, Kha Siangtho nialna nam nih in om thei a, Jesu uplohna pen Kha Siangtho nialna, gensiatna, blaspheme kici thei a, a nihna tua Kha Siangtho nasepna pen hih pen dawi nasep hi ci a gensiatna zong pen blaspheme na om hi. A thumna, nial theih. Kha Siangtho in hong gengen napi in ah mate, resist theih hi. A hun nei lo ahih manin hihte Bible study bang hi leh hih teng a Lai Siangtho khat khit khat simto ngekngek leng a nuam ding hi in ah. Amah pen Kha Siangtho in hong sawlsawl napi in a kinial thei mah hi. Pawlkhat in na nial ahih manin ah, Kha Siangtho deihna zui kha lo in ah amau deihna siatna tun thei. A lina, khem theih zong na hi. Kha Siangtho pen Pasian ahih hangin pawlkhat in na khem hi mah. Sawltak a lian 5na sungah bang kimu hiam cih leh, Anania le Safira te in ah khem hi. Tua pen Pasian khem kici hi. A ngana, Kha Siangtho pen a thu man thei na hi hi. Sawltak a lian 10na sungah Kha Siangtho in ah Peter kiangah bawm khat vantung pana khaisuksak in ah, gamsa, sanam kimkoih ahi ve, ne in ci mawk ahi ve, a gilkial mahmah. A laisai aw, kei Jews mi, Pasian a um mi khat in hih sa siang lo, ne buang lo e Topa, a cih leh aman, ka thu mang inla, Topa'n siang a cih nang bang hang siang lo ci thei ding na hiam ci. Tua khit a sawt lo in ah Cornelius pan galkap bupa, centurion mate, galkap za a uk Cornelius sam, nasemte hong pai in ah Cornelius hong samsak hi, Peter hong samsak a. Kha Siangtho thu mangin hong pai tak ciangin ah Gentile mite in zong tua Kha Siangtho kamciam, Kha Siangtho pen na ngah uh hi. Peter in tua hun laitakin na mang lo hi leh Gentile te in ah gupkhiatna thu na za lo ding a, Cornelius in tua gupkhiatna thu na thei kha lo ding a, Kha Siangtho ompihna na ngah kha lo ding a, ahi a Topa'n midang zang veve in ah Peter zang lo in midang zang ding hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho sawlna a mang siam dingin Topa'n thupha pia ta hen. Tuhun ciangin Khristian tampite in Kha Siangtho pen a om lo danin kingaihsun a ci maw. Pasian danin zong sang zo lo thei hi. Pasian ahihna Peter in a genna bang ci hiam cih leh, tua Kha Siangtho a laisa hih pen kha thu, kha thu i cih hangin ah i muh thei lo i tiah ciangin ah um zo hang cih khawng om thei in ah. Peter in ah Sawltak a lian 5 neu 3 pan 4 ah bang ci hiam cih leh, Peter in, Ananias aw, bang hangin Satan thu in gamta a, na lo zuak man sumte pawlkhat kem simin Kha Siangtho khem na hi hiam ci. Tua lo na zuakna in nangma a hi a, na zuak khit ciangin zong a sum zong nangma a mah ahi hi. Tua hi napi in bang hangin tua bangin gamtat ding ngaihsun peuhmah na hi hiam? Mite khem hi loin Pasian a khem na hi hi, a ci hi. Hih tengah zong Kha Siangtho pen Pasian ahihna thu limtakin ah Peter in hong gen hi. A tawp lam naih kuan ta ni in ah, Pasian in leitung a piansak laitakin tua Kha Siangtho pen koi-ah om hiam? Ahih leh tua Kha Siangtho pen Pentecost ni pana hong ki-om pan maw? Ahih kei leh Israel-te hun lai-ah a om zel, a pai zel, vantung ah va kah tawh hong kum suk zel in ah, bang hun a kipan om ahi hiam? Mate. Cih dotna pen hiah a dawnna bang hiam cih leh, Piancil hun lai pek panin ah, the creation saga hun ah, mate, Topa'n vantung le lei a bawl laitakin zong Lai Siangtho Piancil a lian 1, a neu 1 le 2 a i sim tak ciang Kha Siangtho kimu pah lian hi. Tua hi ciang Kha Siangtho pen a kipatna hi a, a tawpna zong Kha Siangtho mah ahi hi. Tua Kha Siangtho in pen Topa Jesu teci pangin Pasian Jesu vangliatna hong genkhia tawntung hi. Creation ah Pasian in leitung van le lei a bawl laitakin ah zong tua Kha Siangtho tawh, Kha Siangtho tungtawn ah a bawl ahihna thu pen Piancil a lian 1 a neu 1 pan 2 ah i vekpi in simkhawm ni. Khat, nih, thum. A kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. Leitung in lim le mel nei loin a awng thawlpi ahi hi. Tuipi tung tengah khuamial bikbek a, tua tui tungah Pasian Kha in na a sem hi. Hih lim le mel nei lo a leitung piancil lai-in ah, khuavak cih zong om lo a, i pianna, i tenna leitung lim le mel a neih ma nangawn, tua lim le mel a neih theih nadingin Kha Siangtho nasepna tawh Topa'n, Pasian in ah hih leitung zong na bawl a, om hen a cihte omsak hi. Job a lian 3, 33 a neu 4-na zong, Elihu in ah Job kiang bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Pasian Kha in kei hong sawl a, vanglianpa in kei tungah nuntakna hu hong pia hi. Tua nuntakna humop i cih pen Adam le Evi te a kipan mihingte khempeuh mihing i suah theih nadinga hong bawl pen nuntakna kha pen ama kiang pana hong pai a kha ahi hi. Tua ahih manin Topa'n manpha a sak penpen i nuntakna sungah ei i taksa muh theih, i physical, i mel, i puamte hi lo a, i tunsanna, i tunniamna, mate, i thauna, i gawnnate hi lo in ah Topa'n a lunglut pen le thupi hong sak penpen i nuntakna kha ahi hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Mihing khat pen a manphatna a kha hi mawk a, tuni in Pasian um lo a vakthap khat pen manpha sa in ah, a gupkhiat nop pen a taksa hi masa lo a, a sunga Pasian tua, Pasian kha tawh a kibawl nuntakna a piak kha pen gupkhiatna a ngah ding pen Topa'n a number one hi den hi. Tua ahih manin tuni in ah mission i sep tak ciangin ah i phawk dingin ah gupkhiatna i cih pen taksa a ding na hi masa peuhmah lo a, hih i kha, i nuntakna pulpi pen i supkhak ding pen Topa lau mahmah ahih manin ah ama tapa khat bek a neihsun Jesu Khrist a nuntakna hong pia in ah, i tua i nuntakna, i kha nuntakna hong gumkhia ahi hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih i nuntakna kha om nawn loh ciang i taksa pen nahtang luang sangin manpha zaw nawn lo hi. Nahtang luang khat pen bangza kilei a le, sum tampi tawh kilei thei lai hi. Mihing a lei om ngai nai lo hi. Nahtang luang pen vok an in zong kibawl thei lai ve maw? Nahtang luang muat tawh kibang. Bangmah man na bei hi mawk hi ve. I cihsa hang a maw guai, i manphat dan pen i nuntakna om nawn kei leh i hoih mahmah hang kuaman hong tenpih dih peuhmah lo. I mel hoih mahmah khit phial le zong i nuntakna mah a thupitna a gen nuam hi hang. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Mi hoih mahmahte i cihte zong a nuntakna om kei leh tua a kilau dih mawk ahi ve maw? Misi pawlkhat kilau mahmah ahi ve maw? Misi kia kiom ngam lo in ah, Mangkangte khawng bel misi lau lo in mihing khawng lau zo in ah. Ei bel i nuntakna kha om nawn lo hi leh i manna om nawn lo. Ahih manin ah tua i nuntakna, i kha nuntak nading a lunghimawh ciat in Topa'n mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. I sanggam, i u i nau, i tu i ta khat pen ahi a taksa hi lo in ah a kha mahmah vei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ni. Halleluiah. Topa'n hong telsiamsak ngiat hen la, i pawlpi sungah mimal kim khat ciat pen i taksa hi lo in ah i kha mahmah manpha a, tua i nuntakna bulpi i kha pen hell khuk a tunkhak ding lauhuai mahmah ahih manin ah tua gupkhiatna thupha, innkuan sungah gupna bucing hong tun theih nadingin ah gupkhiatna thupha in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Tua pen ei vei deih pen i pawlpi dinna a hang tua hi guai, a dang hi peuhmah kei. Innkuan sungah a kiciahsan, a kipaisan om lo in ah vantung gam i tunkhop theih nading tua i kha i lunggulh penpen hi. Innkuan kimin vantung gamah leng to in ah, Topa hong siamsa gam nuam a tung khawm a, a luah khawm ding in ah Topa in thupha hong pia ta hen. A ki-it huai dan mate ute naute. Kipaisan cih khawng bang nuam het lo hi. En cin teng pai dek a Zangkong pan a hong len dek lai uh a, hia Pa Khual in hia pan a sap laitak in ah, Vungta pen a kum hong over dek pian in ah amah kinusia kha dektak ahi ve. Tua pen hong gen tak ciang uh a, a laisai i lungnuam het lo mate, Vungta hong pai lo kha thei tak cih khat a ngaihsut tak ciang amah pen kum cing ta ahih manin ah hong pai kha lo thei tak cih hong gen tak ciang pen i lungnuam lo ahi ve. Amah zong lungnuam het lo ding mate. Tua lai in hong pai kha kei le tu dong pai kha khol lo mai thei mate. Pa Cin Mung tawh kimu kha lo ding mawk ahi ve. Tua pen leitung kikhenna ahi ve maw. Leitung kikhenna. I lungnuam het lo ding. Nu le pate zong lungnuam lo ding. Tua hi lo ute naute, tua sangah thupi zaw khat om lai a, vantung gam nuam rapture hong tung hen la lengto lehang, nungah ka gen mah bangin ei nuntak sungah rapture hong tung kha ding ahi aw. Kei bang um ngiat ta ing ei tun. Leitung Lai Siangtho sim in ah, leitung thupiangte en leng Topa in a kamciamsa a tungtung hi to, hi ta ahih ciangah rapture bang hong tung hen la innkuan kimin pai kei mawk leng a nop het loh ding dan maw. A lengten bel phamawh sa khol kenteh, bilbel in a maw. Ai, a cian laite pen nak dah lo ding e. Kikhenna mulkimhuai, mulkimhuai taka kikhenna hi mawk dei ve. Tua ahih manin ah, ute naute, a kinusia lo dingin ah i kha mahmah gupkhiatna i ngah ciat nadingin ah pawlpi bup ah innkuan bup gup ngah kitel sitset in Topa in thupha hong pia ta hen. A tawpna penpen ah i gen sungin music tumte le worship makaite hong pai unla, thu um mite sungah tua Kha Siangtho hong teng hi mate. Indwelling of the Holy Spirit kici. Worship makaite le music te hong pai kawmkawm unla tawpna i gen sungin mate. Korin masa lian 3 a neu 16 ah bang ci hiam cih leh, note pen Pasian biakinn na hi uh, na hihna uh leh note sungah Pasian Kha Siangtho a teng ahih lamtak na theihsa uh ahi hi ci. Thu um mite khat sungah tua Kha Siangtho, Pasian kiang pan a hong pai Kha Siangtho in tua gupkhiatna i neih theih nadingin ah, gupkhiatna ni donga, rapture ni donga gupkhiatna i na ngah theih nadingin ah ama Kha Siangtho in hong tencilh hi. Korin masa lian 6 a neu 19, na pumpi uh Pasian in a hong piak, note sungah a teng Kha Siangtho biakinn ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Note pumpi nomau neihsa hi lo a, Pasian in hong leisa ahi hi ci. Ei a hi nawn lo. I ut bangbanga om ding na hi nawn lo. Tua Jesu cih mate, migilote bawlsiat thuakin cih tua na kiging unla, tua sakhawm ni na. Tua ciangin ah Korin nihna a lian 6 a neu 16 ah bang ci hiam cih leh, Pasian biakinn le lawkite mihing milim bangci kikhem, kilem theih ding ahi hiam? Bang hang hiam cih leh Pasian in ka mite lakah tengin amaute tawh ka omkhawm ding hi. Kei pen amaute Pasian ka hi ding a, amaute keima mi hi ding uh hi. Hih pen Siampi Laibu a lian 26 a neu 12 pan a hong gen hi a, Ezekiel a lian 37 a neu 27 na hong gen hi. A tawpna penpen ah Ezekiel a lian 37 a neu 27 pan a 28 i et tak ciangin ah, innkuan bup gup ngah kitel, kum kitelna cih Household Salvation ka laibu sungah chapter 1 ah ka gelh masak penpen hih Lai Siangtho hi. Amaute tawh tengkhawmin amaute Pasian ka hi ding a, amaute pen keima mite hi ding uh hi. Amaute lakah a om tawntung dingin ka biakinnpi ka koih ciangin Topa ahi keimah in keima mi dingin Israel mite ka bawlkhitna thu minam dangte khempeuh in thei ding uh hi, hong ci hi. Tua ahih manin a tu laitaka thupiangte nun Israelte Topa in gumkhia kik ding hi. Rapture ni hong tung khin photphot leh Israelte a dia Topa hong pai kik ding a, Gentile te ni bei ta ding a, hehpihna hun bei dingin ah Israelte in amau thagum tawh gupkhiatna thu hong lei ta ding uh hi. Khanlawhna lianpi hong piang ding. Tua ahih manin ah a tawpna Topa in hih leitung ama bawlsate, amah a um mi khempeuh, Jews in Gentile hi ta leh, Gentile hi ta leh, ama biakbuk siangtho sungah omkhawm, amah phatkhawm ding hong deihte hi. Tuni in ah eite zong i vekpi in ah Pasian phatkhawm in ah, amah tawh tengkhawm, tua Kha Siangtho eite lakah om ahih manin ah mate, tua Kha Siangtho a neikhawm ding Topa in thupha hong pia ta hen. I vekpi in ding tua Jesu cih sa, la sa in ah mate. Tua Jesu bang hang hong tel ka hiam cih leh, Kha Siangtho in pen teci hong pan ciang Jesu min mah, Jesu lian bel ding, a tawpna le Alpha le Omega pen Jesu ahi hi.